Ih hnoi naaiv 7 hlaax 24, 2026, yie gorngv diuh loz-hnoi guaix ndiangx nyei gouv. Setv mueiz yie gapv deix wuov dauh bungx jiem fin-baeqv yiem naaiv Taiv-Guoqv deic-bung gorngv daaih nyei waac, mbuo mienh muoz zipv jienv muangx oc. Mienh gorngv loz-hnoi naaic, ndiangx yaac haih jauv ndiangx gorngv waac. Ndiangx yaac aengx haih jauv mbuo mienh gorngv waac nyei. Maaih norm deic-bung naaic se maaih norm gemh longx haic nyei oc. Maaih dauh mienh jangc mienh, dauh mienh jangc dorn naaic se hiaangx dong daaih cin ninh feix gueix naaic ninh mingh gaeqv zaangh daaih maaic, gaeqv zaangh daaih buov, zouv lai hnaangx nyanc yaac longc. Ndau wuov nyei gaeqv daaih dorh mingh yietc zinh yietc nyaanh longc yaac maaih. O, naaic dauh mienh jangc dorn naaic se ninh mv hiuv duqv naaic norm gemh ndongc naaic nyei jangv. Mv baac ninh yaac mv hiuv duqv oix zuqc mingh lorz haaix nyungc ndiangx ngaengc nyei wuov, daaih zoux duqv ninh nyei bouh baengx. Weic hnangv naaic se ninh yaac haaix zanc ninh zungv longc wuov nyei ndiangx mau nyei zoux bouh baengx hnangv. Ndiangx mau nyei naaic se ninh mingh gaeqv zaangh yaac gaeqv mv duqv lauh, bouh baengx yaac nauv mi'aqv. Ninh daaih mv gaamv mingh guaix ndau wuov nyei ndiangx-nyiemz. Guaix ndiangx-nyiemz nor daaih nyorqv duqv i bouh hnangv, ndiangx bouh baengx nauv mi'aqv, yaac guaix mv duqv ndiangx mbaang. Ninh haaix zanc zungv se yaac doix jienv wuov ndiangx-mau, ndiangx-nqaai wuov, ndiangx-nquaah nqaai, ndiangx-nquaah nauv buoqv wuov gaeqv hnangv. O, naaic hitv naaic se norm gemh naaic, m'buoqv ndiangx naaic la'buo yaac ganh haih jauv, la'buo ganh gorngv waac nyei ni. M'deix ndiangx naaic se la'buo haiz m'dauh mienh jangc dorn naaiv hiaangx dong yaac nor deix mingh gan ninh mbuo nzaaux naaic gaeqv ndiangx-nquaah nqaai, nzaaux naaic ndiangx-nqaai la'haic. La'buo haiz heuc hnangv nor deix zoux naaic la'buo haiz kuh yiem nyei, la'buo haiz longx heuc nyei. Weic wuov ndiangx-nqaai naaic yiem jienv naaic se torngv dorngx hnangv. Maaih mienh gan ninh mbuo nzaaux liuz naaic ndiangx-nqaai la'buo haiz mv forqv dorngx, la'buo haiz kuh yiem. La'buo ga'se, o, naaic gengh se laengz zingh m'dauh mienh jangc dorn nyei. Naaic ninh haaix zanc mv baac daaih gan mbuo gaeqv jienv ndiangx-nquaah nqaai, nzaaux jienv ndiangx-nqaai yiem hnangv. Weic hnangv naaic mbuo yaac haiz duqv kuh yiem, duqv maaih njien-youh baengh orn nyei nor. Zoux gau maaih hnoi se m'dauh mienh jangc dorn naaiv, ninh muangx haiz yie haaix zanc mv baac aeqv, mingh gaeqv zaangh naaic yaac m'daaih mingh gaeqv deix baav naaic ndiangx-nqaai ndiangx-laatv hnangv. Ninh nyei bouh baengx mv jiem ndongc haaix oix guaix ndiangx daaih zoux biauv mv baac aeqv, ninh nyei bouh baengx naaic mau, guaix mv duqv ndiangx hlo, guaix mv duqv ndiangx ngaengc, nyorqv i bouh hnangv, bouh baengx nauv mi'aqv. Maaih hnoi ninh cingx daaih mingh taux mingh saau mangc nzengc nor gemh oc. Buatc maaih diuh domh ndiangx-ong. Diuh domh ndiangx-ong naaic se dongh nor gemh naaic ninh hlo daaih yietv aqv. Yaac hlo yaac hlang, ndiangx-ong ndiangx-gox. M'dauh m'jangc dorn se mingh taux naaic mingh buangh m'dauh m'diuh ndiangx-ong ndiangx-gox naaic gorngv waac. M'daaih m'jangc dorn gorngv, Aav, ong aah, yie se yaac m'daaih daaih gaeqv zaangh mv baac aeqv, nyei ndiangx naaiv, nyei bouh baengx naaiv mv jiem. Yie yaac mv hiuv duqv mbuo nyei gemh zaangc naaiv haaix nyungc ndiangx ngaengc zorqv daaih zoux bouh baengx henv longc duqv lauh hoc yie yaac mv hiuv. Yie daaih huon gaeqv huon longc hnangv, daaih gaeqv zuqc ndiangx-mau daaih. Bouh baengx mv jiem, longc mv duqv lauh, gaeqv zaangh yaac gaeqv mv duqv camv. Mangc gaax yie hnamv se tov ong meih tengx yie ginv mbuo mangc gaax naaiv gemh zaangc haaix nyungc ndiangx ngaengc jiex daaih yietv, jiem daaih jiex daaih yietv wuov hoc wuov, nyienz jiex daaih yietv wuov hoc wuov, bun ngaqv yie dorh daaih zoux bouh baengx oc. Yie gengh laengz zingh camv nyei nor. M'diuh domh ndiangx ong naaic ninh hnamv hnamv gau, Ninh jangx zuqc mv dauh mienh jangc dorn naaiv yaac haaix zanc zungv mingh tengx ninh mbuo gaeqv ninh mbuo nyei ndiangx-latv, ndiangx-nquaah nqaai wuov buoqv wuov, zungv haiz tengx duqv ninh mbuo camv nyei. Ninh cingx daaih gorngv mbuox mv dauh mienh jangc dorn, nyungc se heuc mienh jangc dorn naaiv, nzuonx mingh zuov i hnoi mangc daaih daaih. Ninh oix jauv ninh nyei naaic buoqv ndiangx, m'buoqv ndiangx naaic, ndau gemh m'buoqv ndiangx naaic, ninh oix jauv gorngv waac caangh laangh mangc gaax hnangv haaix nor, ginv cuotv diuh ndiangx ngaengc nyei daaih bun mv dauh mienh jangc dorn naaiv zoux bouh baengx nor. Gorngv baac se mv dauh mienh jangc dorn yaac nzuonx mi'aqv. M'diuh ndiangx ong naaic ninh yaac heuc m'buoqv, ndau nor gemh m'buoqv ndiangx naaic yietc kaaix gapv zunv naaic ninh gorngv waac mbuox loh. Ninh gorngv se, Ov, naaiv se mbuo naaiv gemh zaangc mv baac ndiangx camv nyei lorqc. Yaac mv hiuv duqv haaix diuh ndiangx gauh ngaengc, yaac mv hiuv duqv naaiv se haaix nyungc ndiangx gauh jiem, haaix nyungc ndiangx yaac gauh nyienz, gauh henv. Hnangv naaic se heuc m'buoqv ndiangx naaic gapv zunv daaih naaic mingh daav ndouv aqv. Gapv zunv naaic se heuc nziaaux daaih buatc nor. Heuc nziaaux daaih buatc se haaix nyungc ndiangx gauh jiem gauh ngaih duqv nor se wuov nyungc ndiangx wuov hingh aqv, wuov nyungc ndiangx se henv jiex aqv nor. Ov, m'buoqv ndiangx naaic la'buo m'daaih mv hiuv duqv. Se yaac haiz mv dauh ong gorngv, heuc mingh gapv zunv naaic daav ndouv hnangv nor se yaac m'daaih yietc kaaix mingh naaic gapv zunv naaic gemh naaic se heuc naaic nziaaux daaih buatc mv maah. Nziaaux se gengh, ov, laengz jienv waac, nziaaux yaac m'daaih haih gorngv waac naaic loz-hnoi naaic. Nziaaux yaac haih gorngv waac nyei. Ndiangx yaac mbuox taux, nziaaux yaac se yaac m'daaih tengx nyei lorqc. Ninh daaih taux daaih buatc dauh siangx, yo, dongh wuov ndau wuov ndiangx-mau ndiangx-laatv wuov buoqv wuov daaih ziec wuov huaav nzengc aqv. Ndiangx-normh ndutv maaih deix aac, maaih deix daaih ndiangx-nquaah nauv la'haaix. Maaih deix nor se yaac m'daaih yiem duqv jienv nyei. Maaih deix yaac kei kungx king pei pungx pien nyei hnangv naaic zoux. Mv baac aeqv, m'buoqv ndiangx se yaac m'daaih ngaih mun kouv nyei lorqc. Aeqv, la'buo oix hingh daaih nor, la'buo zungv daaih da'maanc ngaih jienv hnangv. Heuc nziaaux daaih buatc dauh siangx. Hnangv naaic liuz aengx buatc taux da'nyeic siangx, buatc taux da'faam siangx hoc aeqv, ov, cingx daaih hiuv duqv zengc njiec maaih yietc nyungc i buo nyungc hnangv lorqc. Se gauh yiem duqv dingc mv baac aeqv, maaih nyungc hoc ga'naaiv ndiangx wuov se yaac gauh yiem duqv jienv. Buatc ninh nyei ndiangx-nquaah nor se yaac m'daaih yiem nyei. Ndiangx-normh ndutv nzengc nyei loh, mv baac aeqv, ndiangx-sin ndiangx-nquaah yaac m'daaih yiem jienv ndongc haaix nyei longx. Mangc daaih hoc ga'naaiv ndiangx naaic se jiem jien haic aqv. Ndau wuov nyei jiem jienv haic aqv, nyienz haic aqv. Se ginv cuotv hoc ga'naaiv ndiangx daaih. Ninh mbuo ga'se, ov, nyungc se taux naaic se daav ndouv baac aqv, ginv duqv cuotv nyungc ndiangx daaih se jiem henv haic nyei. Norm ziangh hoc naaic se mv diuh ndiangx-ong cingx daaih gorngv mbuox m'buoqv ndiangx, Mbuo naaiv se yie yaac heuc mbuo daaih daav ndouv, mangc gaax haaix nyungc ndiangx gauh jiem gauh henv. Ih zanc norm ziangh hoc aeqv, yie se gorngv mbuox mbuo aqv, naaiv se mv zeiz gorngv weic haaix nyungc. Weic naaiv maaih dauh mienh jangc dorn, ninh haaix zanc zungv daaih tengx mbuo gaeqv mbuo nyei ndiangx-nquaah nqaai, gaeqv mbuo nyei ndiangx-laatv, mbuo nyei gemh zaangc cingx daaih kuh yiem, gemh zaangc cingx daaih mv forqv wuov ndau cingx daaih nzengc. Ninh nyei naaic bouh baengx naaic mv jiem aah. Yie heuc mbuo daav ndouv liuz, mangc gaax haaix nyungc ndiangx gauh henv wuov, mbuo bun nquaah caax ndiangx-nquaah ninh mbuo, bun caax ndiangx-nquaah ninh dorh mingh zoux bouh baengx. Njang hnoi ninh yaac m'daaih aengx tengx mbuo gaeqv zaangh gaeqv mbuo nyei ndiangx-nqaai ndiangx-laatv yaac m'daaih tengx duqv mbuo nyei nor. Yo, norm ziangh hoc aeqv, m'buoqv ndiangx naaic se la'buo daaih se sungx sapv nyei, la'buo ganh gorngv waac njiec yungz njopc nyei, la'buo ganh gorngv waac aqv. Wii wuov naaiv se laaic se daaih Daaih ndov mangc gaax haaix dauh gauh henv gauh jiem aeqv, se laaic se zoux haaix nyungc mv hiuv duqv aeqv, oix zuqc bun nquaah naaic ndov wuov nyei ndiangx-nquaah, bun caax ndiangx-nquaah m'dauh mienh jangc dorn naaic zoux buoz-baengx nor. Aav, naaiv se gengh mv hiuv duqv. Ndau wuov nyei mbuo mingh ndouv gau mbuo hingh nyei mv baac aeqv, aengx zuqc bun caax ndiangx-nquaah mienh naaiv gengh se zuqc mienh gaatv mun haic nyei, daaih zuqc ngaih mun haic nyei naaiv. Hingh zuqc yaac mv maaih haaix nyungc longx. O, gengh se haiz aqc duqv hnamv haic nyei nor. Dongh ndau naaic maaih diuh ndiangx-dorn lunc lunc nor naaic, ninh mbuo ginv cuotv diuh ndiangx-dorn lunc lunc naaiv naaic ninh yaac gauh jiem gauh henv jiex hoqc ndiangx naaic. Ninh daaih nguiz nguiz nyei nyiemv, wuom-mueic piouv piou nyei nyiemv. Ninh mv oix oc, ninh mv oix, ninh mv oix bun. Gaatv ninh se ninh mun haic nor. Naaic buoqv ndiangx-gox, ndiangx-ong naaic cingx daaih gorngv, O, fun aah, meih se houh saeng dorn jiex jangx hlo hnangv. Meih nyei ndiangx-nquaah ngaengc, meih gunv bun nquaah ninh yaac m'daaih duqv nyei lorqc, mv benx haaix nyungc. Njang hnoi naaic hnoi lauh hiaangx ndaauv meih yaac m'daaih haih cuotv nquaah nyei. Njang hnoi meih cingx maaih hlo hlang jienv mingh hnangv, mv nzauh heix. Bun nquaah baav naaic ninh m'daaih duqv nyei nor. O, gorngv liuz se duqv i hnoi jiex, m'dauh mienh jangc dorn naaic ninh jangx zuqc, O, naaiv taux ziangh hoc aqv. Henx jienv i hnoi naaic m'diuh ndiangx-ong naaic heuc ninh mingh buangh nor. Buangh i hnoi ninh yaac se yaac gan jienv jauv bienx jiex gemh maiv loh. Hungx jienv bienx jiex gemh mingh buangh diuh ndiangx-ong. Maaih nziex gorngv naaic se yietc norm gemh yietc norm jangv aac, ndiangx yietc norm deix camv aac. Ninh yietc zaqc mingh sau jienv naaic gemh mingh lorz lorz gau, cingx daaih buatc naaiv diuh ndiangx-ong wuov daaih. Ninh mingh taux naaic mingh gorngv waac, ninh gorngv, O, naaiv buangh i hnoi aqv, jangx zuqc aeqv, se gorngv yie ganh meih tov gau bouh baengx mv bei duqv meih lorz duqv bun yie nyei fai se yie daaih mangc gaax nor. M'diuh domh ndiangx-ong naaic ninh cingx daaih zorqv duqv nquaah naaic, zorqv duqv caax naaic ndiangx-nquaah daaih bun dauh mienh jangc dorn. Dauh ong gorngv, O, yie se, yie mbuo ginv gau naaiv yietc norm gemh aeqv, gengh duqv yietc nyungc ga'naaiv ndiangx naaic ninh jiem ngaengc nyienz jiex daaih yietv hnangv. Yie zorqv duqv caax ndiangx-nquaah naaiv bun meih zoux bouh baengx oix longc nor meih gunv dorh jienv mingh zoux aqv. Naaiv gengh jiem nyei jienh nyei oc nor. Dauh mienh jangc dorn se gengh haiz a'heiv jiex loh. Ninh daaih sung buoz zipv jienv, dorh jienv m'caax ndiangx-nquaah naaic nzuonx mingh. Jamv jamv nqenx nqenx pai pai zoux horpc nyei zoux benx ninh nyei bouh baengx daaih zaengx jienv. Daaih nzioux duqv yietc hnoi huaangx bouh daaih nzioux gau ninh nyei bouh gengh laaic jiex aqv. Saenv saenc nyei nzioux yietc hnoi taux huaangx. Ninh nyei bouh aqv, ninh hitv maaih nziex gorngv gengh laaic haic nyei, gengh jiex wuov ndau wuov gaatv miev zungv gaatv duqv bieqc. Ninh cingx daaih ndaam jienv ninh nyei bouh mingh. Wuov nanv ninh nyei bouh baengx naaic seix aqv, maaih nziex gorngv aqv, gengh se gengh haiz nyienz jiem jiex aqv. Nanv jienv haiz oix zoux hnangv haaix nor zungv duqv, oix haqv haaix ndau oix nyorqv haaix ndau zungv duqv aqv, mv nzunc siangx naaiv. Ninh ndaam jienv ninh nyei bouh bieqc wuov jiex gemh mingh goix ndiangx nor. O, bieqc taux ndau gemh hlen hnangv, buatc maaih deix ndiangx hoh hlo nor, lomh wuov ndiouh wuov hoc. Ninh daaih gorngv se oix seix gaax ninh nyei bouh, seix gaax ninh nyei bouh baengx jiem mv jiem gorx. M'daaih ndoqv jienv naaic ziex bouh ziex guaix ziex guaix hnangv maah. Wuov gengh se bouh yaac laaic, bouh baengx yaac nor jiem aqv. M'daaih nyorqv i ziex bouh hnangv naaic ndiangx yaac mbaang nzengc aqv. O, seix ninh nyei bouh henv haic nyei. Mv nzunc naaiv ninh yaac mv gaeqv ndiangx-nqaai aqv loh, yaac mv gaeqv ndiangx-nquaah loh. M'daaih doix jienv m'buoqv ndiangx naaic, hlo hlo faix faix ninh m'daaih guaix liuz aqv. Wuov diuh ndiangx-ong cingx daaih gorngv, O, meih dauh mienh aac, Hoic liuz aqv, meih mv dungx zoux hnangv naaic aqv. Yie mbuo bun bouh baengx meih se hnamv bun meih tengx yie mbuo gaeqv deix baav ndiangx-nquaah nqaai hnangv. Meih mv dungx guaix ndiangx-nyiemz, mv dungx guaix naaiv ndiangx-nangh aqv. Zoux hnangv naaic se gengh hoic liuz yie mbuo aqv nor. O, dauh m'jangc dorn naaiv ninh gorngv, Huv, naaiv ndaangc wuov yie nyei bouh baengx mv henv daaih, yie cingx daaih zuqc guaix naaic gaeqv naaic ndiangx-nquaah nqaai ndiangx, ndo wuov nyei ndiangx-latv hnangv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv nyei bouh youc laaic, nyei bouh baengx youc jiem. Norm ziangh hoc naaiv yie aengx longc qaqv aengx hnangv nor deix zoux mv gunv, nyei bouh naaiv bouh baengx mv haih waaic, bouh baengx mv haih nauv aqv. Norm ziangh hoc naaiv m'daaih mv funx soux loh. Yie buangh zuqc haaix nyungc ndiangx, yie guaix haaix nyungc ndiangx hnangv. Hlo hlo faix faix aqv, yie m'daaih guaix liuz aqv. Guaix daaih dorh deix mingh zoux zaangh, dorh deix mingh zoux ndiouh zoux biauv nyungc horngh. Dongh njoh jai-zeix ngongh laanh maa laanh yie guaix daaih dorh mingh zoux loh. Daaih mv gorngv camv aqv nor. Wuov naaic se yietc norm gemh, naaic yietc norm gemh nyei ndiangx naaic m'daaih nguiz nguiz nyei m'daaih nyiemv, nyiemv mbueiz nzengc yietc norm gemh wuov. Ndiangx se hlo hlo faix faix nyei daaih nguiz nguiz nyei nyiemv, mbiouh mbiouh nyei nyiemv daaih. Noic mv duqv aqv, muangx gorngv haaix nor gorngv dauh mienh mv muangx ni. Dauh mienh jangc dorn naaiv ninh daaih ndaam jienv ninh nyei bouh daaih guaix faaux guaix njiec, buangh zuqc haaix ndau guaix haaix ndau. Ziex hnoi ziex muonz daaih nor deix guaix ov, guaix gau se guaix ziex hnoi ndaauv se guaix norm gemh naaiv daaih guaix mbaang liuz nzengc mi'aqv. Maaih deix ndiangx-gorn yiem jienv wuov ndau hnangv. Naaic ndiangx-sin naaic ninh daaih hlo hlo faix faix ninh daaih guaix mbaang ndie ndungx ndui nyei ndui jienv wuov ndau. Deix ndiangx naaic se guaix mbaang nzengc mi'aqv mv baac la'buo zuqc yaac m'daaih aengx gorngv duqv waac nyei. Diuh ndiangx-ong wuov ninh gorngv, Aav, naaiv gengh se mangc buatc mienh mangc mv buatc hnyouv. Yie ga'laaic se zoux hnyouv longx tengx m'dauh mienh naaic korv-lienh naaic haic nyei bun ndo wuov nyei caax naaiv ndiangx-nquaah ninh zoux bouh baengx. Laaic se ninh gaeqv deix baav zaangh nqaai, gaeqv deix baav naaiv ndiangx-laatv hnangv mv hiuv duqv. Ninh zorqv mbuo nyei yietc nzong gemh guaix nzengc mi'aqv. Aav, gengh hoic liuz aqv, tov zuiz mbuo baauv lienh yietc nzong gemh nyei ndiangx. Laaix yie sienx ninh haic nyei, yie ganh hnyouv longx haic nyei, yie ganh hnyouv suonc hnyouv zingx haic, yie sienx zuqc ninh mingh korv-lienh ninh gau aqv. Zoux gau setv mueiz naaiv yie gauh zuqc youc liemh yie ganh zungv hoic zuqc aqv. Yietc norm gemh nyei ndiangx daaih hoic zuqc mi'aqv. Gengh mv haih fungc zoux aqv, tov zuiz aqv nor. O, buoqv ndiangx se daaih hlo hlo faix faix nyei, maaih deix nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei. Maaih deix nor se yaac m'daaih gorngv la'buo zuqc yaac mv guaix mv diuh ndiangx-ong. Zuqc se laaix la'buo ganh haaix nyungc aeqv, la'buo zuqc yaac m'daaih mv caangh laangh longx. Zuqc yaac mangc mv buatc mienh nyei hnyouv, mv hiuv duqv mienh nyei hnyouv. Cingx daaih nor deix bun zuqc mienh, muangx zuqc mienh mingh, ih zanc mv dauh mienh cingx daaih guaix la'buo ndongc naaiv nyei siang. Aav, naaiv jiex liuz nor mbuo cin-maanc mv dungx muangx mienh oc. Cin-maanc mv dungx zoux hnyouv longx. Mbuo tengx mienh lutv wuov ndau wuov, mienh kuonx naanh wuov nor hoc wuov, njang hnoi hoz daaih mienh daux daaih hoic mbuo hnangv. Mbuo oix tengx mienh yaac duqv nyei lorqc, zoux hnyouv longx yaac duqv nyei lorqc. Mv baac aeqv, mbuo oix zuqc haih mangc, oix zuqc haih samx mienh naah. Mangc gaax wuov dauh mienh nyei hnyouv wuov ninh gengh longx nyei, ninh nyei hnyouv gengh suatc nyei, gengh zingx nyei mienh aeqv, mbuo cingx daaih tengx duqv ninh aeqv. Wuov dauh mienh nyei hnyouv wuov maiv zingx, wuov dauh mienh nyei hnyouv doqc hnyouv cunh nor naaic, mbuo huon tengx ninh nor, njang hnoi maaih norm ziangh hoc ninh daaih hoic mbuo aqv. O, jiex liuz mbuo oix zuqc mbuox mbuo nyei guaax fun guaax faqv, oix zuqc manc-manc hnamv, manc-manc mangc oc. Cin-maanc mv dungx huaang gorngv se muangx jienv mienh oc nor. Yo, dauh mienh naaiv ninh se daaih ziex hoic ndaauv nor deix mingh guaix ndiangx, guaix gau mv haih dingh maah. Yietc norm gemh ninh daaih guaix nzengc liuz aengx bieqc da'nyeic norm gemh daaih nor deix guaix jienv mingh hnangv. Ninh laaic se ninh nyei bouh baengx jiem haic mv haih waaic nor. O, guaix gau aqv se guaix duqv ndiangx mbaang camv haic aqv. Mv baac mv lauh camv ninh nyei bouh baengx yaac aengx nauv nyei ni. Bouh baengx nauv mingh wuov nzunc siangx aeqv, wuov m'buoqv gemh naaic se la'buo m'daaih yietc ndiangx naaic m'daaih yietc diuh gorngv mbuox jiex yietc diuh, yietc diuh gorngv mbuox jiex yietc diuh m'daaih zunh jienv mingh. Mv dauh mienh naaiv hnyouv doqc hnyouv cunh haic nyei. Jiex liuz la'buo cin-maanc mv dungx gorngv bun naaic ndo wuov haaix nyungc ndiangx jiem, haaix nyungc ndiangx longx naaic bun mv dauh mienh zoux bouh baengx nor, m'daaih cin-maanc naaiv oix zuqc simv longx nyei. Cin-maanc mv dungx bun ninh hiuv, oix zuqc bingx longx nyei hnangv nor. Yiem naaic daaih se mv dauh mienh nyei bouh baengx nauv mingh. O, ninh yaac m'daaih aengx mv hiuv duqv mingh lorz mv duqv haaix nyungc ndiangx daaih zoux bouh baengx aqv. Mv nzunc siangx naaiv ninh yaac m'daaih aengx huon gaeqv huon longc, longc wuov ndau wuov ndiangx-laatv ndiangx-mau zoux bouh baengx hnangv, yaac m'daaih guaix mv duqv ndiangx aqv. Mv siangx naaiv guaix i buo bouh ndiangx nyorqv i buo bouh ndiangx hnangv naaiv ninh nyei bouh baengx nauv nyei aqv. Yiem naaic daaih ninh se mv duqv aeqv, ninh yaac m'daaih nor deix ndorm muonz m'daaih aengx zuqc nzaaux ndau wuov ndiangx-mau ndiangx-laatv, ndiangx-nqaai, lo haaix naaic gaeqv zoux deix baav zaangh hnangv, guaix mv duqv ndiangx nyei aqv. Mv diuh gouv naaiv se gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Mbuo mienh muoz aengx zipv jienv muangx mv dauh bungx jiem-fin baeqv yiem naaiv Taiv-Guoqv deic-bung gorngv daaih nyei waac oc. Ih hnoi ndo wuov ong-fin, ndo wuov maiv gong zoux, maaih mienh muoz daaih nziaauc. Ong-fin jangx mingh jangx daaih, jangx duqv deix jauv daaih gorngv bun mienh muoz doic fu'jueiv muangx a'nziaauc. Ih hnoi yie gorngv waac naaiv mbuo nyei 85 hnyangx, naaiv 6 hlaax, ih hnoi saeng-10, se aengx maaih 10 lengh hnoi bieqc 7 hlaax orqc. Ih hnoi yie gueic nzaaux deix, gorngv njaaux deix fu'jueiv nyei jauv. Mbuo loc haiz maaih mienh naaic taux mbuo, naaiv maac jiex naaiv norm ziqc zuoqv caux mangc hnoi zorqv cie, mangc hnoi zoux biauv, lorz hnoi sipv mienv deix jauv maac. Nor, naaiv mbuo mienh zoux wuonh zoux baeqv, mbuo domh mienh wuonh naaic loz-hnoi. Loz-hnoi se gorngv caangv wuonh, maaih caangv wuonh, caangv biangh. Ih jaax naaiv yie mbuo deic-bung mv maaih mi'aqv, mv maaih deix mienh zoux deix gong. Maaih sipv wuonh hnangv, maaih sipv wuonh, maaih jaax jouh, yiem biauv ziuc wuonh zaaux fing, maaih deix hnangv. Naaiv ong gorngv taux loz-hnoi, se gorngv zoux taux fu'jueiv wuonh, fu'jueiv yiem biangh hun wuov orqc. Yie mbuo gorngv zoux biangh nor, zoux fu'jueiv biangh fai zoux fu'jueiv wuonh nor, mbuo lorz norm biangh gitv hnoi. Biangh gitv hnoi naaic ninh maaih biangh hiuang, maaih biangh gorngv, biangh biouh, biangh kungx, hnangv nor. Mbuo zuqc lorz wuov biangh nzueic, biangh gitv nyei hnoi zoux fu'jueiv wuonh. Maaih naaiv mbuo sipv naaiv domh mienh, zoux domh mienh wuonh, caangv domh mienh wuonh fai zoux domh mienh wuonh. Ninh mbuo lorz naaiv dang nqaeqv hnoi. Dang nqaeqv hnoi nor, ninh mbuo zuoqc jiepv zaangv nyei mienh nor, zuotc hec nyei oc. Dang nqaeqv hnoi naaiv ninh hnangv nor oc, ong gorngv bun mbuo muangx. Zinh cietv dang zeiv caauv, nyeic betv dang futv hoix, faam juov dang sien youz, feix ziepc dang hmz meic, hmz ziepc yietv dang zaanh zeiz, luoqc ziepc nyeic dang yienh mauz. Mbuo ganh hiuv aqv. Luoqc ziepc nyeic naaic gorngv 6 hlaax caux 12 hlaax. Dangh naaiv yienh hnoi mauz hnoi, dang nqaeqv hnoi. Maaih naaiv mbuo jaax-jouh, jaax-jouh ziuc wuonh nyei nor mbuo yaac oix zuqc mingh lorz naaiv maaih jouh-gitv, maaih jouh-gitv hnoi, maaih mbuo saeng-wangc hnoi. Se gorngv yiem biauv ziuc wuonh zaux fing hnangv, mbuo mv jaax-jouh nor, mbuo mv zuqc lorz jouh-gitv. Mbuo lorz naaiv oix zuqc maaih fing, maaih fing longx, fing hlang, maaih fing hlang fai sokv hlang, liuz caux mbuo nyei saeng-wangc hnoi zoux duqv nor hnangv nor. Se gorngv deix bun wuov fu'jueiv daaih ndorm muonz daaih zuotc, daaih tengx duqv deix baav mbuo ganh orqc. Hnangv ih zanc naaiv maaih ziex dauh, ninh mbuo fu'jueiv mienh mv baac ninh mbuo hnamv duqv go nyei. Ninh gorngv, maaih nyungc kungx naaic mienh gox mienh hnangv. Mienh gox mienh mv zeiz yietc liuz yiem wuov orqc. Dih hnoi mienh gox mienh maiv yiem nyei ziangh hoc, mbuo naaic haaix nor, ninh mbuo mv baac oix zuotc nyei, maiv mienh mbuox. Zuotc deix liuh jienv nqa'haav hingv longx. Mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo norm zong-zei jauv aengx longc duqv ndongc haaix lauh, aengx ninh cingx daaih dorngx, mbuo maiv haaix dauh mangc duqv buatc. Nor mbuo cingx daaih zuotc daaih liuh jienv yaac, wuov yaac mv hniev mbuo nyei sin, mv benx haaix nyungc. Haaix dauh zuotc duqv camv se daaih, da'maaih gorngv mbuo ganh faang-mbienc camv. Zuotc duqv zoqc se faang-mbienc zoqc deix. Yietc aax mv hiuv nor, nyungc-nyungc naaic mienh, nyungc-nyungc lorz mienh nor, mbuo ziouc mangc mv buatc nqa'haav hingv. Yiem naaiv mingh hnoi lauh hnyangx ndaauv, 18 hnyangx, 20 hnyangx jiex mingh, aengx maaih dorngx naaic nyei fai maiv dorngx naaic, mbuo baac mv hiuv. Hnangv nor gorngv deix bun mienh muoz-doic muangx. Jiex daaih, yie gorngv taux deix naaiv mbuo nyei sipv mienv nyei jauv-louc. Ih zanc mv norm lungh ndiev mv baac, mv norm ziangh hoc naaiv mv baac, mienh nyei deic-bung nor maiv hiuv aqv. Yie mbuo deic-bung naaiv se zoux jienv yiem nyei. Hnangv naaiv janx waac gorngv นิยม oc. นิยม naaic se gorngv mienh se mv bungx namx, longc jienv yiem nyei. Dongh mv zorc mienv mv deix sou-nyouz, maaih mienh jauv baav mienh maengc nangv, siouc nyuonh maiv go. Maaih jauv baav mienh ga'naanh deix ndaauv. Maaih jauv baav mienh cong-mengh jauv maaih zoqc daaih lauh. Naaiv ninh mbuo maaih ninh nyei dorngx bangc zaangc, mbenc mv deix sou-zongc jauv. Ninh maaih jouh naaiv cong-mengh lienh liz nyei biuv. Maaih jouh naaiv mbuo zinh nyaanh nyei jauv fuqv loqc, jiem nyaanh, wuov, zinh zoih guaan mv deix jauv. Mbuo nyei jauv-louc naaic, mbuo se heuc gorngv nyutc daaih hungh njiec daaih. Mbuo zorqv m'deix sou zaaux faaux mingh gox zongc ninh mbuo. Mbuo mv jauv mienh gorngv maengc maiv ndaauv, tov ninh mbuo tengx. Mbuo nyei jauv-louc naaiv hnangv nor, mv jauv mienh hngongx, mv maaih mienh guai mienh, mv maaih cong-mengh mienh, ninh mbuo ziouc tov taux nyutc daaix hungh mbuo, gorngv wuov zoux hlo nyei lingh zienh lingh singx, daaih tengx mbuo cui goiv jiex mbuo nyei zong-zei, bun ninh longx faaux. Mbuo nyei jauv naaic mbuo hnangv nor hnamv, hnangv nor longc. Naaiv mbuo yaac maiv hiuv duqv zoux ninh mbuo gengh haih tengx mbuo nyei fai maiv tengx. Haiz mienh zoux liuz yaac buatc daaih leih wuov maiv go hnangv nor. Mbuo mangc maiv cuotv gorngv, o, naaic gengh zuqc nyei fai maiv zuqc, mbuo mangc mv cuotv. Mv baac gorngv daaih, daanh zuqc mbuo ganh nyei zong-zei jauv orqc. Mbuo yaac mv zeiz gorngv heuc mienh maiv dungx zoux, maiv zeiz. Yie ganh hnamv daaih, dongh deix jauv naaic ninh mv zeiz yiem naaic mbuo nyei zong-zei jauv daaih. Yiem naaiv zong-zei jauv daaih nor, mbuo heuc naaic mienv tengx mbuo. M'buoqv jauv naaic, naaiv maengc ndaauv, caux naaiv guai, caux naaiv ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic, maaih gueix fangx, caux naaiv hnyouv jangv nyei jauv. M'deix naaic i buo diuh jauv naaic, yie hnamv juangc jauv daaih. Ninh yiem mbuo nyei douh zong daaih. Yiem mbuo nyei douh zong naaic se gorngv mbuo nyei nziaamv-fei, gan mbuo nyei nziaamv-fei daaih. Ninh doic-doic hnangv wuov, naaiv cong-mengh jauv caux naaiv maaih zinh maaih nyaanh nyei jauv daaih dongh juangc diuh jauv daaih. Mbuo buatc ga'naaiv hngongx butv zoih, mbuo buatc jiex nyei fai? Ong naaiv jangx mv buatc jiex nor, ga'naaiv hngongx butv zoih. Butv zoih m'deix naaic nzengc-nzengc ninh maaih m'nqorngv, haih mangc duqv go, haih zuotc nyungc, lorz duqv buatc jauv mingh, lorz duqv buatc jauv nzuonx, cingx daaih kuh yiem kuh nyanc. Hnangv ih zanc ong mbuo naaiv jomc daaih ziex doic nyei, mv nyungc naaiv, ninh mv maaih cong-mengh jauv. Ninh mingh mv zuqc naaic njien-youh jauv, ninh mangc mv cuotv njien-youh jauv yangh haaix daaih. Ninh hnangv nor. Haih maaih naaiv guai, nzueic, butv zoih, mv deix se daaih yiem deix mbuo nyei maengc yaac maaih deix, yiem deix mbuo nyei ziangh hoc yaac maaih deix, yiem mbuo nyei douh zong zuangv zaangc maaih deix. Maaih naaiv mbuo zoux hnyouv jangv, hnyouv nongx nyei jauv nor, m'kang nor ninh mv baac gan nyei lorqc, ninh daaih gan doic daaih nyei lorqc. Mv baac hnamv daaih m'deix nor mbuo haih goiv duqv, haih goiv duqv benx longc nyei jauv aqv, dongh m'deix. Mbuo jomc nyaanh, jomc zinh, jomc nyaanh gaux haic aqv, caux aengx jomc guai jomc hngongx jaa jienv. Jomc guai jomc hngongx mv gaux, aengx jomc naaiv a'mangc nyei jauv, maiv nzueic nyei jauv, aengx gan jienv daaih. Ninh camv nyungc naaic, jomc nyei jauv naaic, gan jienv mbuo, mv nor duqv ndutv hnangv nor. Yie hnamv daaih, deix jauv naaic yiem mbuo nyei nziaamv-fei nyei jauv naaic, zien jiex. Mbuo jauv mienh naaic ninh maengc ndaauv naaic, ninh mbuo daaih, ninh mbuo nyei nziaamv-fei nziaamv-saqv daaih duqv nongx, doic doic ziangh duqv maaih mbungh liuc hoz, ziangh duqv wuonv, maiv nangc maaih zeqc naanc gan ninh mbuo, ninh mbuo ziouc ziangh duqv lauh. Yie jangx zuqc zinh ndaangc jiex daaih naaiv 40-50 hnyangx faaux maengx aqv orqc. Jangx zuqc wuov zanc loz-hnoi Zong Guoqv, Faanv Gongx caux Maux Cai Dong mbuo caux Zang Gaaix Cekv mbuo maaih ปัญหา wuov, ninh mbuo deic-bung Faanv Gongx. Maaih naaiv Janx-Kaeqv biaux maengc cuotv mbuo nyei fiuv-ziuh deic-bung, cuotv naaiv Taiv-Guoqv, cuotv Laauv Guoqv, caux ninh mbuo Mienv Dienx, Mienv Maah, maaih ziex norm deic-bung, ninh mbuo biaux maengc cuotv daaih. Maaih dauh, yie gorngv taux nor mbuo mienh muoz-doic dongh gox deix baan hiuv nyei mienh camv jiex. Ninh heuc Lauv Fongh orqc, Lauv Fongh fai Fongh Jiex. Fongh Jiex naaic ninh biaux cuotv daaih yiem wuov jiex, Maaih Liem wuov jiex bung. Ninh daaih lorz nyanc gan mienh mangc maengc lo haaix. Ninh saau taux yie mbuo naaiv Hueic Hongv laangz, jiex jauv hnangv. Ninh mv zeiz yiem yie mbuo naaiv laangz. Ninh gorngv taux bun ninh mbuo, mbuo domh mienh lo haaix zinh baan wuov deix muangx, mbuo za'gengh se zuotc mv gaengh duqv ninh nyei waac hiuv se Janx-Kaeqv waac hiuv deix baav hnangv. Ninh gorngv taux ninh mbuo Zouv mienh. Zouv mienh naaic yietc doic maaih dauh maengc ndaauv. Wuov deix maengc nangv maaih nduqc dauh maengc ndaauv. Doic doic hnangv naaic daaih. Ninh gorngv taux ninh mbuo m'doic naaic, Fongh Jiex mbuo m'doic naaic, ninh nyei dorc mbuo, ninh nyei muoc mbuo daic nzengc aqv. Aengx zengc ninh caux dauh youz. O, nzauh haic. Mv hiuv duqv haaix dauh dongh wuov nqa'haav wuov dauh orqc. Yiem gau, cingx daaih haiz fienx gorngv, o, ninh youz ndortv mi'aqv nor. O, cingx daaih hiuv duqv gorngv hnangv nor dongh ninh aqv, ziangh lauh dongh ninh aqv nor. Aeqv, ninh yaac gengh ziangh lauh orqc. Nqa'haav hingv ninh mbuo gan jienv ninh nyei auv nyei mienh muoz biaux cuotv korng laan wuov bung mingh. Yiem korng laan wuov bung mv baac ninh daaih hiuv duqv ninh maengc ndaauv nyei. Ninh gorngv naaic douh zong cuotv. Ninh gorngv naaic douh zong cuotv. Yie jangx taux ih zanc, jangx zuqc dauh ong gorngv norm dorngx hnangv nor. Mbuo ziouc zienh ndau singx nyei jauv, mbuo zoux duqv cuotv zoux yaac maiv dorngc lorqc. Zoux ninh haih tengx duqv mbuo, mbuo yaac daaih nongx hnyouv. Zoux liuz gengh tengx mv duqv mbuo, mbuo duqv maaih diuh baengh orn hnyouv. Haaix nyungc mbuo zoux nzengc mi'aqv. Jauv mbuo zoux dorng mi'aqv. Mbuo mv zuqc hnamv camv aqv. Hnangv nor. Jiex daaih, yie aengx gorngv aax, mbuo nyei hmuangv zong jaa-dingh jauv. Loz-hnoi haiz mbuo nyei domh mienh loz gorngv, njaaux fu'jueiv. Domh mienh yaac maaih gorngv fu'jueiv hnyouv mv benx. Fu'jueiv yaac gorngv domh mienh hnyouv mv benx, youc maaih. Maaih ziex dangv ziex nyungc, mbuo hnamv daaih gengh maaih nyei. Ninh mbuo mv nangc haih mangc. Mbuo zoux domh mienh, zoux yietc dauh gorngv wuov nyei nyungc zeiv bun dorn-jueiv zuotc. Yaac oix zuqc zoux domh mienh nyei jauv. Fu'jueiv Hlo daaih oix zuqc hnamv domh mienh, tongx nimc domh mienh. Naaic mbuo se mbuo ganh hnamv maiv taux, mbuo zuqc mangc deic-bung dorh daaih nongc. Haaix jauv mienh, haaix buonc mienh, haiz mienh gorngv m'buonc mienh jaa-dingh nongx, hmuangv doic hnyouv nongx, mbuo zuqc gan naaic daaih. Naaiv haiz domh mienh gorngv, zoux jien zoux zeqv oix zuqc nongc maengc, zoux diex zoux maac maiv zuqc nongc maengc. Haaix dauh yaac oix zuqc maaih baan jiex. Dauh dauh oix zuqc zoux jiex, duqv zoux die zoux maa. Taux mbuo zoux die zoux maa, mbuo ganh hiuv. Mv gaengh taux mbuo nyei ziangh hoc naaic, mienh gorngv mbuo maiv sienx. Naaiv yie gorngv dongh mv kang naaiv, yie haiz camv jiex, haiz daaih ndaauv jiex. Haaix dauh mbuo nyei domh mienh nyei hnyouv hnamv fu'jueiv, yie hnamv daaih leih mv go. Haaix dauh yaac leih mv go nyei. Maaih camv daaih, oix zuqc bun nqoi hnyouv hnamv camv. Maaih zoqc se daaih hnamv zoqc. Aeqv, dongh naaiv ninh mbuo maaih biei dauh biaa dauh fu'jueiv naaiv, gorngv maaih biei dauh haih lorz nyanc lorz hopv guai, haih mingh haih nzuonx, goux duqv ninh nyei jaa-dingh, goux duqv ninh nyei dorn-jueiv naamh nyouz, yiem duqv, dorh duqv deic-bung njiec. M'deix m'dauh naaic mbuo domh mienh mbuo mv zuqc nzauh ninh. Ninh goux duqv ninh ganh nyei sin muotv aqv. Mbuo mv zuqc mangc, mv zuqc njaaux ninh aqv. Aengx jiex daaih wuov dauh yaac haih daaih dongh ninh nyei gorn wuov dauh, haih zoux duqv nyanc zoux duqv hopv, maaih auv maaih nqox maaih dorn-jueiv. Mbuo yaac zuqc, maiv zuqc nzauh, maiv zuqc gorngv ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc mangc, oix zuqc njaaux goux ninh mbuo. Ninh mingh duqv, nzuonx duqv, dorh duqv deic-bung njiec. Aav dangh taux biei dauh dauh yaac hnangv naaic. Biaa dauh dauh ni, gong yaac mv oix zoux, auv yaac lorz mv duqv auv longc, zoux ga'naaiv njoux huaax, haaix nyungc mv benx, zoux haaix nyungc, haaix nyungc waac mv benx, gorngv haaix nyungc waac. Nor mbuo oix zuqc mingh goux longx dauh aqv, oix zuqc mingh liuc leiz dauh aqv. Haaix nyungc mv maaih mbuo oix zuqc domh mienh oix zuqc tengx. Haaix nyungc mv hiuv domh mienh oix zuqc njaaux. Nor mbuo oix zuqc bungx duqv buoz zaux aqv. M'dauh naaic, mbuo liuc leiz mangc ninh gauh camv. Mbuo domh mienh nyei hnyouv, mbuo oix tengx taux m'dauh, bun ninh hnangv wuov hlo wuov deix, dauh dauh jiex duqv hnoi. Mbuo domh mienh nyei hnyouv hnangv nor hnamv. Nor mbuo tengx naaic camv deix liuz nor, dongh wuov ninh mbuo hlo wuov deix, lorz duqv nyanc duqv hopv wuov deix, nor maaih waac gorngv daaih, gorngv wuov ziqv zuqc domh mienh. Yie mbuo naaiv zoux duqv nyanc duqv hopv, yie mbuo naaiv maaih bun domh mienh longc, maaih bun domh mienh nyanc, mv baac domh mienh mv hnamv yie mbuo lorqc. Domh mienh hnamv wuov faix dauh, dongh mv ziangh horngh dauh, domh mienh hnamv dauh hnangv. Dongh yie mbuo zoux duqv nyanc mv deix naaic, domh mienh mv hnamv mbuo nor. Norm dorngx naaic camv haic aqv. Ih zanc yaac maaih. Yie daaih รับรอง gorngv duqv. Ih zanc haaix dauh nyei laangz yaac maaih nyungc, nyungc jaa-dingh jaa-ndiev maaih. Naaiv hnangv nor, naaiv yaac mv haiz dauh gorngv jiex bun deic-bung mienh muoz doic fu'jueiv zuotc. Ih hnoi ong maiv jauv, maiv louc, maiv hnamv cuotv hnyouv jauv gorngv. Ong jangx taux m'deix jauv, ong cingx dorh daaih gorngv mbuox taux mbuo mienh muoz doic. Aeqv, mbuo zuqc buatc taux ong gorngv norm dorngx. Mbuo zoux domh mienh nyei hnyouv hnangv nor hnamv. Maiv zeiz gorngv haaix dauh mv benx, mbuo gauh hnamv dauh, maiv zeiz hnangv nor. Mbuo oix bun ninh longx faaux daaih hnangv ninh nyei gorx buoqv, hnangv hlo buoqv, dauh dauh njien-youh. Deic-bung mienh gorngv, m'dauh ong nyei fu'jueiv, m'deix i hmuangv fu'jueiv, ziex dauh yaac ziangh horngh, ziex dauh zoux duqv nyanc zoux duqv hopv. Mbuo oix longc norm mengh dauh nor hnangv nor. Mbuo maiv zeiz gorngv dauh mv benx aqv, hnamv dauh hnangv, longx wuov deix mv hnamv, mv maaih norm dorngx. Mienh muoz-doic, daaih hnangv ninh mbuo gorngv nor, zoux diex zoux maac, maaih norm hnoi taux mbuo ganh zoux aqv, hiuv aqv. Hnangv haaix nor zoux yaac fu'jueiv daaih mv gorngv domh mienh hnyouv baengh, zoux ndongc haaix baengh, mv haih baengh hnangv nor. Ninh maaih yiemc, ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo mienh nyei zong-zei jauv. Mbuo zong-zei jauv naaic mbuo nyei gorngv ประเพณี orqc. Janx-waac, Janx-Taiv waac gorngv mbuo ประเพณี mbuo nyei leiz-fingx jauv hnangv deix nor mingh, hnangv deix nor nzuonx. Ninh mbuo zimh maiv zuqc, mangc maiv taux. Hnangv nor se daaih mienh muoz-doic, se daaih muangx ong gorngv daaih, mbuo ganh สังเกต mangc gaax. Ong mbuo nor, ong gorngv bun deic-bung mienh muangx hnangv. Ong mbuo mv jauv, ong mbuo mv baan, ong mbuo mv torngx. Mienh ziangh ziouc mv maaih guai, mv maaih kuh yiem kuh nyanc. Meih yaac mv haih guaix yie, mv haih guaix meih. Hnangv nor, gorngv taux mbuo buatc deic-bung lungh ndiev mienh mbuo yiem daaih ziangh daaih ndaauv, ziangh daaih lauh. Hnangv nor mbuo gorngv taux deic-bung mienh muoz nyei loh, mbuo duqv buatc jiex daaih nyei jauv mbuo yaac mv dengv mengh, mv dengv fingx, mv gorngv haaix dauh nyei dorn-jueiv hnangv nor, mbuo mv gorngv ninh mbuo, gorqv-mienh ganh hiuv. Mbuo zoux duqv jomc cin jomc nyaanh, jomc guai, jomc nzueic, mv baac mbuo zoux duqv hnyouv jangv hnyouv ndaauv. Mv dauh mienh naaiv, ninh beih zaangc mv nzueic, ninh hnyouv nzueic. Aengx maaih dauh cuotv daaih, ziangh daaih mbiaaic mbiaaic, yaangh yaang, nzueic jiex deic-bung mienh. Ninh nyei hnyouv waaic jiex deic-bung mienh. Aengx mbuo mangc gaax, deic-bung mienh dorn-lapv haaix dauh, nzueic beih caux nzueic hnyouv. Hnangv nor, norm dorngx mbuo ganh mangc, maanc samx. Ninh hnangv nor, mbuo laanh mienh juangc laangz juangc deic-bung, oix zuqc laanh hiuv laanh nyei hnyouv. M'dauh mienh nyei eix leiz, gorngv waac cou-louz, fai m'dauh mienh nyei eix leiz fiem-fingx muonc, m'dauh mienh nyei eix leiz gorngv zoux haaix nyungc ninh faix-faix fim-fim nyei. M'dauh naaic mbuo caux ninh mbuo yaac oix zuqc faix-faix fim-fim. Gorngv ninh m'dauh buatc ninh gorngv waac porng-porng lorngx-lorngx, cou-cou louz-louz, mbuo yaac caux ninh cou-louz duqv nyei. Hnangv nor, juangc laangz mienh se oix zuqc juangc diuh hnyouv, laanh bangc laanh. Meih benx wuom, yie oix zuqc benx nzangv. Nzangv naaic ninh mv maaih wuom naaic ninh mv haih zoux gong. Kungx wuom hnangv, mv maaih nzangv, yaac mv haih zoux gong. Maaih nzangv ninh se haih mingh zeix taux wuov ngaanc bung sic ndoqv, haih tor duqv ga'naaiv mingh. Kungx nzangv guangc jienv ndau korqv korqv, mv maaih wuom nzaeng, mv maaih wuom torngx, ninh yaac tengx mv duqv haaix dauh, zoux mv duqv gong. Hnangv nor, meih benx wuom, yie benx nzangv, yie benx nzangv, meih benx wuom, juangc duqv laangz njiec, juangc duqv jorm. Maaih nauc nyitc jauv, deic-bung mienh maaih nyanc maaih hopv, ninh mbuo yaac jangx taux mbuo, maiv la'kuqv taux mbuo. Yie gorngv daaih camv aqv. Zoux hnyouv jangv naaic, maiv zeiz oix zuqc dorh zinh dorh nyaanh mingh, mingh fungx mienh. Maiv zeiz hnangv naaic. Hnyouv jangv naaic ninh maaih zinh nyaanh fangx-fungx nyei zingh nyeic yaac maaih nyei. Maaih nyanc maaih hopv, camv deix zoqc deix, bun nqoi nyanc bun nqoi hopv. Mienh maaih zei maaih naanc, maaih haaix nyungc jauv, mbuo yaac duqv oix zuqc hiuv taux, oix zuqc tengx mienh nzauh taux hnangv nor, daaih benx zingh benx nyeic yiem lungh ndiev. Mbuo mv la'kuqv mienh muoz. Mbuo mv la'kuqv mienh muoz. Mienh muoz taux mbuo maaih haaix diuc, mienh muoz yaac mv la'kuqv mbuo hnangv nor. Deix jauv naaic, ninh maaih ninh nyei jauv mingh, maaih ninh nyei jauv nzuonx oc. Yie gorngv aax daaih an jienv naaiv bun mienh muoz-doic gorngv wuov lungh nzoih benx nongc wuov deix se daaih nongc, mv benx nongc wuov deix mbuo se gorngv guangc nqoi, benx henh waac, mienh gox mienh nyei henh waac. Mv benx nongc deix mbuo guangc nqoi. Aengx jiex daaih yie aengx gorngv aax naaiv, yie hnamv daaih maaih mienh maaih camv nyei. Mv norm lungh ndiev mbuo hiuv mbuo nyei mienh nyei waac, hiuv mbuo mienh nyei guei-jei leiz-nyeic zoqc jienv njiec. Ih zanc lungh ndiev maaih mienh maiv dongh mienh mbuox. Loz-hnoi fu'jueiv hlo deix, mbuo die maa haih cuotv domh mienh mbuox, haih lorz nzaangc, nongx nyei nzaangc, nzueic nyei nzaangc, bun mbuo fu'jueiv cuotv domh mienh mbuox. Ih jaax lungh ndiev domh mienh ganh zungv maiv maaih domh mienh mbuox, fu'jueiv dorh haiz haih maaih domh mienh mbuox. Loz-hnoi naaic, mbuo haiz dauh fu'jueiv nyei mbuox heuc haaix nyungc, naaic mbuo hiuv duqv gorngv naaic dongh dauh ong nyei dorn-jueiv. Ih zanc mbuo mv lamh mangc dorngx, mv lamh zuotc nyungc dorngx. Ninh nyei die zungv maiv maaih domh mienh mbuox, ninh nyei fu'jueiv mv maaih domh mienh mbuox. Aeqv, guangc jienv daaih, zorqv mbuo nyei baanh buic. Mbuo mienh nyei, mbuo yietc torngx, mbuo nyei die naaic, mbuo yietc buic mienh. Mbuo mienh waac, weic yietc torngx mienh naaic, weic yietc buic, yietc buic mienh. Die nyei fu'jueiv aengx ganh buic mi'aqv, ganh yietc buic mienh mi'aqv. Dorn-jueiv nyei dorn-jueiv benx gu'nguaaz-fun naaic aengx ganh yietc buic mienh mi'aqv. Ninh hnangv nor, yietc yiemc yietc yiemc wuov, ong yietc buic mienh, jiex daaih taux die yietc buic mienh, die jiex daaih taux dorn yietc buic mienh, dorn jiex daaih taux fun yietc buic mienh, fun jiex daaih aengx taux faqv aengx yietc buic mienh. Mbuo nyei baanh buic naaic gan naaic daaih. Mv buic naaiv, hnangv ndau ninh mbuo leiz-ziouh waanc oc, ninh mbuo ziaux daaux faang naaic loz-hnoi, mbuo leiz-ziouc mienh dongh norm leiz-ziouc mienh camv hiuv jangv jiex, Janx-Kaeqv dang liepc nyei mbuox daaih heuc ziaux daaux faang. Yietc biauv mienh maaih 70, 80 mienh juangc norm biauv, heuc ziaux daaux faang. Naaic leiz-ziouh waanc mienh, Jin Fuqv Waanc Yuonh, Jiem Fuqv caux Waanc Yuonh oc, i dauh. Ninh nyei ong heuc Jiem nor, ninh nyei die heuc Fuqv oc. Ninh nyei die heuc Jiem Mengh, Jiem Wangc, Jiem Cing, Jiem haaix nyungc. Ninh nyei dorn heuc Fuqv aqv. Maaih ziex dauh heuc Fuqv nzengc aqv. Fuqv Mengh, Fuqv Hiaang, Fuqv Nquenc, Fuqv Zanc, Fuqv haaix nyungc, nongc norm Fuqv jiez gorn. Fuqv nyei dorn-jueiv maaih ziex dauh, aengx nongc Waanc Nzaangc, nongc Waanc Nzaangc jiez gorn aqv. Waanc Fei, Waanc Yunh, Waanc Fuqv, Waanc Seng. Mbu'ziex dauh zuqc liemh don jiez gorn yiem naaiv Waanc mingh lorz dueiv wuov norm nzaangc. Dueiv norm nzaangc mbuo mv duqv juangc. Aeqv, hnangv nor. Liuz aeqv, Waanc njiec daaih aengx taux Yunh aqv. Waanc nyei fu'jueiv mbu'ziex dauh dorn yaac heuc Yunh aqv. Yunh Cing, Yunh Siouc, Yunh Mengh, Yunh Guangv. Mbu'ziex dauh yaac nzuonx Yunh nzengc. Mbuo nyei baanc buic naaiv hnangv nor daaih. Liuz mbuo cingx daaih lorz duqv buatc cien-ceqv mienh muoz yiem haaix ndau ndongc haaix go, ninh mbuo haiz naaic norm gorn, cingx daaih hiuv duqv gorngv, o, mbuo naaic dongh nyei die buic, dongh wuov baan, fai dongh nyei ong wuov baan. Aeqv, cingx daaih haiz naaic taux gorngv wuov mbuo fiou-zienh gengx singx jauv, aeqv, mbuo juangc fingx aqv. Aeqv, mangc gaax, aeqv, mbuo nyei loz-hnoi jauv-fin-ong gox jiex wuov dauh dongh haaix, mbuo dorh haaix dauh zoux jauv-fin-ziouv, aeqv, dongh haaix, mbuo cingx daaih haih lorz duqv buatc mienh muoz cien-ceqv gan naaic daaih. Naaiv ih zanc deix jauv naaic, hei jienv hei jienv daaih, guangc jienv guangc jienv daaih. Yie loc gorngv, dongh deix zong-zei jauv hei jienv daaih se laaix naaiv baengh orn njien-youh, butv zoih butv zieqv jauv ndapv zuqc. Ninh mbuo njiec dongc zaangc mingh lorz nyanc lorz hopv. Haaix dauh yaac hnamv gorngv gauh mingh duqv go, gauh lorz duqv buatc zinh nyaanh jauv. Meih zoux biauv yaauc, yie oix zoux yaauc. Meih maaiz cie yaauc, yie oix maaiz cie gauh yaauc. Dongh deix jauv dangv zuqc mbuo nyei ประเพณี zong-zei jauv la'kuqv mi'aqv, maiv gan mi'aqv. Nor hnangv nor, ninh mbuo gan wuov dongc zaangc mienh njien-youh jauv mingh mi'aqv. Ih zanc naaiv ong gorngv taux m'deix jauv, se maaih mienh cuotv wuov naaiv mingh lorz nyanc lorz hopv, ziex ziepc ninh zingh, 1 hnyangx nzuonx nzunc biauv yaac maaih, 2 hnyangx nzuonx nzunc yaac maaih. Ninh mbuo yungz duqv dorn-jueiv mingh zorqv cuotv seix sou, cuotv seix douh, janx gorngv ใบเกิด wuov. Mbuo cuotv seix douh, janx fiev jienv dongh norm hnyangx-daauh, dongh norm hlaax, dongh norm hnoi, dongh norm ziangh hoc, ninh mbuo fiev daaih bun jienv ninh mbuo domh mienh, zoux bun jienv domh mienh. Domh mienh daaih hiuv duqv m'deix hnoi gorngv ninh nyei fu'jueiv ปี haaix nyungc, เดือน haaix nyungc, วันที่ haaix nyungc, benx เวลา กี่โมง กี่ทุ่ม กี่ยาม, ninh mbuo hiuv duqv hnangv naaic. Mv baac ninh mbuo domh mienh maaih yiemc se oix sienx mienv. Lauh lauh ninh mbuo oix zuqc nzuonx daaih. Gorngv taux mienv nyei jauv, ninh mbuo oix zoux, zoux wuonh zoux mbaeqv, zoux nongx nyei jauv. Ninh mbuo mv hiuv duqv naaic ninh haih mingh dongz taux meih mbuo nyei วันเดือนปีเกิด, mbuo fu'jueiv nyei hnoi-nyieqc naaic, maaih ziangh hoc benx domh mienh daaih zoux m'nyungc jauv, ninh oix zuqc longc deix hnoi-nyieqc ziangh hoc. Ninh mbuo se jangx gaengh taux, jangx gaengh taux m'deix jauv. Nor ih zanc naaiv ong daaih gox maiv nyungc zoux daaih ziangh ziouc haiz mienh maiv hiuv nyei dorngx nor, mbuo haih tengx duqv nor mbuo oix tengx. Yie gorngv taux mbuox mienh muoz-doic dongh norm dorngx. Gorngv taux mbuo Taiv-Guoqv deic-bung, ninh mbuo, mbuo nyei oix longc, mbuo fu'jueiv naaic mbuo oix longc mbuo mienh nyei hnoi. haaix norm hnyangx-daauh, haaix norm hlaax, haaix norm hnoi, haaix norm ziangh hoc cuotv seix. Liuz maaih deix maaih mienh nyei hnoi, dongh ndau gox deix wuov baan wuov, maaih mienh nyei cuotv seix hnoi, cuotv seix hnyangx, cuotv seix ziangh hoc, mv maaih janx nyei, janx nyei mv maaih. Ninh mbuo maaih ziangh hoc yaac mingh lorz taux janx, mangc maengc zoux haaix nyungc, ninh mbuo aengx naaic taux ninh mbuo janx nyei hnoi. Ninh mbuo aengx zorqv mienh nyei hnoi daaih gorngv daaih yaac mv doix dongh, maiv doix diuc. Naaiv ih zanc naaiv ong hnamv daaih maaih camv. Naaiv ong haih zoux m'deix jauv naaic, ong haih. Mbuo oix nongc mbuo nyei fu'jueiv, gaax yienh hnyangx, mauz hnyangx, zaanh hnyangx, zeix hnyangx, cuotv seix, youc 7 hlaax, 2 hlaax, 3 hlaax, haaix nyungc cuotv seix, saeng-yietv saeng-nyeic cuotv seix, yienh ziangh mauz ziangh, haaix nyungc cuotv seix nor, mbuo nqaapv naaic cuotv seix douh, m'kuaaiv zeiv naaic. Janx-Taiv waac gorngv ไปเกิด fai สูติบัตร wuov. Mv zeiz สูติบัตร fai? Janx waac naaiv ong mv mengh baeqc. Ninh mbuo ไปเกิด naaic mienh gauh hiuv camv jiex. Aengx mbuo zorqv naaic ไปเกิด nqaapv daaih, nqaapv daaih fungx daaih bun ong. Ong zorqv ninh mbuo ปฏิทิน, ปฏิทิน 100 ปี wuov, aengx daaih tiepv, daaih beiv mangc. Yie beiv nor cuotv daaih, da'faanh mbuo nyei zien naaic cuotv daaih 100%, maiv dorngc. Ninh doix nzengc, zien nzengc hnangv nor. Se gorngv mbuo nyei gorn zaangc m'zeiv sou maiv zien nyei nor, aav dangh mbuo cuotv seix daaih mbuo nyei domh mienh diex maac haaix dauh haih fiev ninh gaeng wuov, ninh zorqv fiev jienv, fiev jienv ninh gaeng aqv. Liuz mbuo yaac mv gaengh mingh zorqv m'kuaaiv zeiv mingh wuov อำเภอ nyei dorngx naaic, mv gaengh mingh แจ้งเกิด, gaengh mingh zorqv ใบเกิด. Aav dangh mbuo nqa'haav mingh nor, ninh pioux mi'aqv. Ninh pioux hnoi, pioux ziangh hoc, maaih deix pioux taux hlaax sou. Hnangv nor ninh maiv zien, maiv zien dongh norm dorngx. Mbuo zuqc jangx jienv. Mbuo naaic sou yiem wuov mbuo yungz guaax dorngx, โรงพยาบาล zoux cuotv daaih. Mbuo mingh แจ้งเกิด, mbuo yaac dorh m'zeiv sou mingh แจ้งเกิด cuotv daaih. โรงพยาบาล ndie-sai naaic, mv dauh fu'jueiv, dongh haaix dauh die nyei fu'jueiv, haaix dauh maa fu'jueiv, benx da'yietv dauh fai da'nyeic dauh, ninh die heuc haaix nyungc, ninh maa heuc haaix nyungc, ninh die duqv 8 hnyangx, ninh maa duqv 8 hnyangx. Mv dauh fu'jueiv cuotv seix haaix norm hnoi, haaix norm hnyangx, haaix norm hlaax, haaix norm ziangh hoc, ninh nyei hniev-daauh maaih ndongc haaix hniev, ninh nyei sin ndaauv ndongc haaix, hlang ndongc haaix, ninh maaih nzoih nzengc, zoux duqv cing gau hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo dorh m'zeiv sou mingh อำเภอ wuov, zoux ninh nyei cuotv seix hnoi naaic, maiv dorngc yietc kuv sim aqv, zien nzengc aqv hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic haaix dauh qiemx zuqc longc, oix longc nor, mbuo nqaapv m'kuaaiv zeiv daaih, fungx daaih bun ong, ong bunh jaiv, gae benx mbuo mienh nzaangc, gae benx mbuo mienh nzaangc mienh hnoi daaih, nqaapv daaih fungx bun mbuo, bun jienv mbuo, mbuo aengx dorh mingh bun wuov ndiev wuov, ninh mbuo nyei nqaapv fangx nyei dorngx, nqaapv fangx nyei laanv naaic, ช่างภาพ naaic, ninh mbuo haih zorqv m'kuaaiv zeiv cuotv, zorqv m'kuaaiv zeiv cuotv daaih bun jienv mbuo. Mbuo mingh gorpc jienv orqc, zorqv gorpc jienv, yietc liuz siou jienv maiv haih jiex haaix, maiv haih waaic. Loz-hnoi mienh ninh saeng naaic, ninh mbuo fiev ndiangx-benv, ninh mbuo heuc ninh saeng-benv nor. Aengx ong mv baac simh lorz mv buatc norm gorn. Loz-hnoi corc maaih diuh gouv. Maaih diuh gouv aeqv, maiv fiev benx sou, mv fiev benx yietc buonv yietc buonv ninh gaeng sou, mv maaih. Fiev naaic ndiangx-benv. Zorqv naaic ndiangx-benv pai yuonh daaih jangv nyei yietc biauv mienh juangc kuaaiv ndiangx-benv yiem. Yie gorngv naaic gaax ninh mbuo zoux nyungc mv fiev zeiv. Gorngv zeiv naaic haih huv, douz haih zieqc nor. Ndiangx-benv naaic ninh mv baac haih huv nyei, douz yaac haih zieqc nyei. Yie hnamv daaih maaih diuh gouv. Gorngv wuov zinh baan mienh gauh hiuv duqv ong jangv wuov deix, hiuv duqv m'diuh gouv, oix zuqc longc naaic ndiangx zoux ninh saeng-benv naaic, mbuo douc daaih bun ong-fin duqv hiuv naaic, ong-fin daaih zunh bun lungh ndiev mienh muoz doic duqv hiuv m'diuh gouv oix zuqc fiev ndiangx-benv daaih, naaiv weic haaix diuc hnangv nor. Ih hnoi ong gorngv nyei jauv hnangv nor. Liuz se daaih zoux daaih mbuo ganh fangx mbienc mbuo mienh naaiv dorn-jueiv naaic, maiv zeiz gorngv ninh mbuo hlo daaih yietc liuz juangc biauv, yietc liuz juangc deic-bung, maiv maaih. Mbuo domh mienh naaic mbuo zuqc zoux duqv mbuo tengx ninh mbuo zoux bun nqoi daaih bun jienv ninh mbuo. Mv deix i hmuangv ninh mbuo dorng jaax daaih, ninh nyei nqox nyei ninh gaeng, ninh saeng dongh haaix, ninh nyei auv nyei dongh haaix, ninh nyei da'yietv dorn da'yietv sieqv dongh haaix, mbuo fiev yietc kuaaiv ndiangx fai fiev yietc kuaaiv zeiv, fai fiev yietc buonv sou, caux jienv naaiv ninh mbuo nyei guaax dang nyei hnoi-nyieqc, guaax dang nyei sai-diex, juangc jienv, fiev jienv. Yietc dauh maaih yietc dauh nyei orqc, yietc dauh yietc cutv, yietc dauh maaih yietc yiemc bun jienv ninh mbuo. Dieh hnoi ninh mbuo, mbuo nyei domh mienh nyei seix jiex liuz, ninh mbuo ih zanc naaiv mv zeiz gorngv juangc laangz aqv, zungv maiv juangc deic-bung aqv. Maaih dauh yiem wuov mba'hnoi haih cuotv lungh hnoi zanc, maaih dauh mingh yiem wuov mba'hnoi haih cuotv lungh muonz zanc mi'aqv. Ninh nzaanx gau ndongc naaiv norm lungh ndiev hnangv nor. Dongh deix ga'naaiv gorngv juangc jienv nor, nqa'haav hingv ninh maaih la'nyauv jauv gan daaih. Ih zanc ong-fin mv baac lauh lauh buangh dauh baav nyei. Mbuo naaic ninh mbuo fu'jueiv ninh gaeng, ninh mbuo gorngv oix zuqc naaic gaax ninh mbuo domh mienh. Ninh mbuo maiv hiuv, ninh domh mienh jangx jienv nyei, ninh domh mienh hiuv hnangv nor. Maaih mienh nyei, se maaih nyei. O, norm dorngx naaiv ninh mbuo hnamv dorngc jauv. Domh mienh naaic ninh mv zeiz la'bieiv-mbaengx, ninh mv zeiz yietc liuz yiem wuov hnangv nor. Mbuo zuqc gorqv-mienh goux gorqv-mienh nyei jaa-dingh jaa-ndiev, dongh deix jauv. Maaih mienh se gorngv mv gaengh haiz mienh gorngv jiex, mv gaengh jangx taux. Maaih mienh se gorngv jangx taux nyei, mv gaengh duqv zoux yaac maaih. Nor hnangv nor, nor ong, mienh mv heuc ong gorngv lorqc, naaiv ong ganh gorngv, ong ganh mbuox mbuo mienh muoz-doic fun-faqv. Hnangv nor, mbuo hiuv duqv haaix nyungc daix mienh mv hiuv, mbuo nza'baengx camv, guaix gorngv jienv mingh. Maaih mienh gorngv qiemx zuqc yaac maaih, maaih mienh maiv qiemx zuqc, gorngv dauh ong naaic gorngv pa'li pa'laaix waac yaac corc maaih. Se daaih mbuo yaac gox haic aqv. Mienh gorngv haaix nyungc mbuo yaac zuqc ndaam-dorng, mbuo laengz duqv nzengc. Loz-hnoi mienh nyei gouv-waac gorngv, heuc mienh oix ki wuov 60 ong, maiv dungx ki naaiv buo ndorm nqorngv-hnyong. Ki joux waac, Fu'jueiv hoz baan mienh maaih yiemc caux mv gaengh hiuv. Ki mienh naaic, m'joux waac dongh gorngv mbuo mingh ndu tokc mienh, ndu tokc mienh, mangc mienh mv faaux mueic. Ninh mbuo heuc mbuo oix mangc mienh mv faaux mueic, mangc wuov japc zaangv buangv wuov nyungc ong. Naaic mbuo mangc ninh mv faaux mueic, mv baac ninh mv nauc duqv mbuo. Ndau fu'jueiv jangx yungz daaih, m'nqorngv nzei-nzei mba'biei ngoi yangh wuov, m'deix naaic mbuo mv duqv gorngv doqc. Naaic dieh hnoi ninh hlo daaih, ninh jiex ndaangc mbuo mingh, ninh gauh guai mbuo, gauh maaih banh zeic mbuo, maaih nyei hnangv nor. Se daaih gorngv longx nyei jauv mbuo se mv haih zoux mv nzengc lorqc. Waaic nyei jauv haih zoux duqv dorng nyei. Zoux longx nyei jauv, zoux nzueic nyei jauv, mv duqv gamh nziex nzueic, mv duqv gamh nziex camv. Fiou gong-daqv nyei jauv maiv dungx gamh nziex camv. Zoux longx nyei jauv mv duqv gamh nziex camv. Zoux waaic jauv haih dorng, weic haaix nor haih dorng? Meih zoux jiex ndaangc, haaix dangh mienh zorqv zuqc mbuo, dorh mingh maengc div maengc, zorqv mbuo daix guangc yaac dorng mi'aqv. Zorqv mbuo mingh dapv jienv loh wuonx jienv yaac dorng mi'aqv. Ninh hnangv nor, ninh haih dorng nyei. Zoux longx jauv mv haih dorng. Mbuo gunv zoux jienv mingh. Waac longx nyei waac mbuo hoqc gorngv jienv mingh. Maaih deix mienh oc, buatc mienh dorn-jueiv ziangh daaih, buatc mienh dorn-jueiv ziangh daaih, maiv nzueic yaac maaih, hngongx yaac maaih, mangc yaac maaih, hnangv nor yaac maaih. Mienh gorngv cunv gorngv waaic bun nor wuov. Mienh gox mienh gorngv, haiz mbuo gorngv deix waac, ninh mbuo gorngv heuc mv duqv guaih gorngv doqc mienh oc. Mbuo hlauv-mbiaec mv gaengh mbiaangx ndau-beih nor, ninh mbuo gorngv joux waac, mbuo fu'jueiv hiuv nyei fai? Mv bom hlauv naaiv ninh haih cuotv mbiaec nyei, cuotv mbu'ziex norm mv hiuv. Ninh mv gaengh mbiaangx ndau-beih. Aav dangh cuotv daaih duqv norm baetv baetv nzueic nyei, aav dangh cuotv duqv norm daaih guotv guotv, mbiaangx ndau-beih hnangv mv haih ndaauv. Hnangv nor, cuotv daaih butv gaeng, waaic ngau. Naaic ninh mbuo gorngv beiv taux norm dorngx, mbuo gorngv doqc mienh nyei naaic, mbuo nyei auv-jueiv mbuo gaengh longc auv, gaengh dorng jaa. Dieh hnoi mbuo longc auv daaih mbuo nyei fu'jueiv naaic, daaih hnangv mienh nyei fai maiv hnangv. Ninh mbuo mingh beiv naaic gorngv, mbuox mbuo mv duqv gorngv doqc mienh. Mbuo hlauv-mbiaec gaengh cuotv, gaengh mbiaangx ndau-beih. Haaix norm nzueic, haaix norm a'mangc mbuo mangc gaengh cuotv. Dongh norm dorngx, mbuo gorngv doqc mienh, dieh hnoi mbuo nyei cuotv daaih aengx gauh a'mangc mienh nyei, gauh waaic mienh nyei. Wuov nzunc hnoi mbuo yaac oix zuqc laengz mienh nyei mv baac mienh gorngv, mienh buatc mbuo nyei ndau wuov benx ndiangx-gorn, mbuo domh mienh naaic benx mbuo mbu'nziuh gorn, mbuo hnamv jiex wuov dauh hnangv nor. Zinh ndaangc wuov dauh ong loc gorngv, dorn-jueiv haaix nor yaac buatc mbuo nyei gauh nzueic deix mienh nyei auv nor, ndongc haaix buatc mienh nyei gauh nzueic dien mbuo nyei nor. Yaac jangx zuqc dauh ong gorngv, ih zanc ninh nzuonx seix aqv, mv oix gorngv taux ninh nyei mbuox. Gorngv daaih dangh mienh muoz fun-faqv maiv oix. Ninh gorngv oix kuanv tien, gorngv waac-zaanc, gorngv mbuo ganh nyei auv, maiv dorngc haaix dauh. Maiv dungx mingh gorngv mienh nyei. Gorngv mienh nyei mienh maiv oix, mienh gorngv mbuo nyei mbuo yaac maiv oix. Hnangv nor, ninh gorngv fu'jueiv hnangv nor, buatc mbuo nyei gauh nzueic dien mienh nyei auv nor, ndongc haaix buatc mienh nyei ndongc haaix gauh nzueic dien mbuo nyei. Mienh muoz-doic aac, gorngv mingh gorngv daaih, gorngv waac, waac panh daau, paanx mingh puoqv nzuonx duqv deix waac benx longc nyei, maiv ziex joux. Se ih hnoi ong gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Ih hnoi gorngv se maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc yiem lungh ndiev seix zaangc, maaih hnamv cuotv haaix diuc jauv fai mienh muoz doic haaix dauh oix naaic taux deix baav haaix nyungc fai, liuz mbuo aengx zoix daaih buangh jiex, zuangx ziuh lungh ndiev, mv gorngv m'jangc, mv gorngv m'sieqv, mv gorngv gox, mv gorngv lunx, dauh dauh oix zuqc maaih heng wangc, maaih baengh orn jauv gan jienv daaih, gan jienv yiem, cingx daaih weih njien-youh yiem lungh ndiev seix zaangc. Hnangv nor oc, mienh muoz doic aac. Hnangv nor gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh mbuo mienh muoz lomh nzoih tengx jienv yie mbuo muangx video. Mbuo zatv deix mbu'ndoqv an jienv naaiv bun yie mbuo oc. Laengz zingh camv-camv nyei mbuo mienh muoz lomh nzoih yiem longx baengh orn nyei oc.